Dzień z jednym ciemnym okiem. Upał pali skórę, asfalt duszę. Czarno-biały pies przebiega zza moich pleców w głąb tamaryndowej ulicy. Biegnie przestraszony. Ale obraca się, spogląda mi przyjaźnie w oczy. Ma jedno ciemne oko. Nie zwalnia. Powoli oddala się, aż w końcu znika na horyzoncie. Uczucia wpadają w szczelinę pomiędzy słowami ciemne i oko. Kiedy wyobrażam sobie tę szpulkę życia, ten kordonek, który ciągnie się za mną jak prujący się sweter, jestem pewna, że jest czerwony. Duchy zmarłych mieszkają jednak w spojrzeniu ulicznych psów, a nie między piórami kolibrów. Nie zatrzymuję się, oddalam się, aż znikam za horyzontem.